Ñame'ẽta hína avei guarani hína ñe'ẽpoty, ñe'ẽpoty he'ise poesía. Jahendúta hína mbo'ehára ojapova'ekue audio WhatsApp pegua ha upéi jajapóta kóa ko peteĩ añónte hína la tembiaporã jajapótava. Hína he'i amongurusu hekopete significa pongo una cruz correctamente. Ápe peteĩ cuadro ha la cuadro-pe he'i ñe'ẽpotýpe he'i. Che ha'éta peẽme audio la ñe'ẽpoty ha upéi peẽ pejapóta péva. Péicha. Ñe'ẽpotýpe he'i, Ñane rete ñamopotĩ, upéva piko hína oĩ porã térã oĩ vai, oĩ porãrõ jajapóta péicha. Ha o si no, oĩ vaírõ jajapóta ápe péicha. Upéva ha'e. Ndahasýi, pa hína ñamongurusu. Hína he'i ñande rete ñamopotĩ oĩ porã térã oĩ vai, jaipurúke ao potĩ, upéva hína oĩ porã térã oĩ vai, ndajahumo'ãi, upéva hína oĩ porã térã oĩ vai, jajohéika ñane akã, upéva oĩ porã térã oĩ vai, upéva hína pejapóta. Ha upéi penohẽta foto'i ha peenviáta por WhatsApp. Ndahasyiete ko arapegua ñe'ẽpoty.